Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais txog ob peb zaj dab neeg dag luv luv rau peb mloog. Thaum kuv tseem yau, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais hlob. Lub sij hawm ntawd kuv muaj ib tug me nus me me thiab, tab sis nws tseem me me ces nws twb tsis paub nrog kuv ua si. Kuv niam thiab kuv txiv coj peb los nyob rau ib lub apartment. Ces yeej muaj ib co apartment nyob tuab ntws. Thaj chaw ntawm no nws nyob rau ib qho uas siab siab uas yog ib lub hills. Ntawm qab vaj tsib taug ces yeej muaj laj kab xov tib si. Sab nrau cov laj kab ces yog hav zoov lawm xwb. Muaj ib zaug kuv ua si rau sab nraum zoov, kuv pom ib tug me nyuam ntxhais nws ua si thiab. Thaum no twb yuav tsaus ntuj, lub hnub twb poob lawm. Tus me nyuam ntxhais ntawm no hais rau kuv hais tias, koj puas xav nrog kuv ua si? Kuv hais tias kuv xav. Ces tus me nyuam ntxhais no hais tias, kuv mus qhov twg ces koj lawv kuv qab. Ua cas kuv lawv nws qab ces no wb taug kev rau cov laj kab mus ntxhab ntxhab rau sab tod. Mus thiab mus ua cas muaj ib lub qhov uas ob tug me nyuam me me li wb mus nkag tau rau hauv. Tus me nyuam ntxhais no hais tias, kuv nkag ua ntej es koj lawv kuv qab. Kuv nkag tau rau sab tod ces no nws hais tias los wb mus tom no, ces kuv lawv nws qab. Ua cas wb mus mus muaj ib qho chaw uas ntxhab ntxhab rau hauv lawm. Kuv ntsia mus rau hauv ua cas ntxhab ntxhab thiab muaj ib co nroj siab siab. Tus me nyuam ntxhais ntawm no nws nres ces nws hais li no, koj puas xav dhia ntawm ib qho chaw zoo zoo? Kuv hais rau tus me nyuam ntxhais ntawm no hais tias kuv xav. Ces nws hais tias koj ntsia rau hauv, koj yuav tsum xav hais tias koj dhia rau hauv ces nws zoo zoo xwb. Tus me nyuam ntxhais ntawm no nws hais tias, kuv mus tsis tau hauv koj lub tsev, ces wb mus dhia tsis tau saum koj lub txaj zoo zoo. Wb twb tuaj txog qhov chaw dav, ces no koj yuav tsum xav rau koj lub hlwb hais tias nws yog ib lub txaj loj loj rau koj dhia. Kuv ntsia rau hauv ua cas yuav tob thiab yuav ntxhab ua luaj, ces kuv tsis kam dhia, ces kuv yuav los tsev, ces kuv khiav los tsev lawm. Ob peb hnub tom qab ua cas kuv ua si, kuv rov ua si lig lig nraum zoov dua ces no kuv pom tus me nyuam ntxhais ntawm no. Kuv hais rau tus me nyuam ntxhais ntawm no hais tias koj lub tsev nyob qhov twg? Koj hais tias koj mus tsis tau hauv kuv lub tsev ces kuv mam mus tom koj lub tsev. Koj xav mus kuv lub tsev ces koj lawv kuv qab. Kuv los lawv nws qab ces no nws rov qab nkag rau lub ntsa laj kab qub. Tus me nyuam ntxhais nkag ua ntej, ces nws kom kuv nkag los, kuv tab tom yuav nkag xwb ces kuv hnov ib lub suab hu kuv. Lub suab ntawm no nws tsis yog kuv niam los yog kuv txiv lub. Tsis txhob mus, koj yuav tsum tig rov qab mus tsev. Thaum no kuv pheej xav tias yog kuv niam thiab kuv txiv xwb. Kuv tig los seb nram kuv qub qab twb tsis muaj leej twg. Kuv mam tsim dheev los ua cas tsaus tsaus ntuj lawm, ces kuv mam tig los tsev. Thaum no kuv los txog tsev, kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv mus dab tsi. Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv paub ib tug me nyuam ntxhais, nws lub tsev nyob nraum cov ntsa laj kab sab nraud. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv twb paub lawm, tab sis nkawd twb tsis kam qhia dab tsi rau kuv. Kuv niam thiab kuv txiv hais tias me ntxhais, tu koj cov nra es peb yuav mus saib niam tais. Thaum no kuv tu kuv cov nra tsuag tsuag, ho kuv niam thiab kuv txiv lawv tu lawv cov nra thiab. Thaum no kuv muaj muaj siab tu kuv cov khoom, ces kuv twb tsis khoom mus ua si rau sab nraum zoov. Mus saib niam tais ntev kawg nkaus yog ib lub week, tab sis no yog peb khiav xwb. Ua cas tom qab no kuv tiav hluas nkauj, kuv mam los tshawb fawb rau thaj chaw uas kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau cov apartment ntawm no. Ua cas cov tsev peb nyob ntawm no nyob rau saum ib lub roob, Lub roob ntawm no nws twm rau ntawd lawm ces sab hauv ces ntxhab ntxhab rau hauv lawm xwb. Txog kiag hauv ces nws yog ib co toj ntxas. Kuv mam saib Google Map, ua cas muaj ib co toj ntxas nyob rau hauv tiag. Kuv mam rov qab tig los xav txog kuv lub neej yav tag los kuv tseem me nyuam yaus. Kuv los paub tau ib tug me nyuam ntxhais uas nws pheej kom kuv dhia rau sab hauv. Kuv mam paub hais tias sab hauv ces yog toj ntxas rau cov me nyuam yaus. Cov me nyuam yaus cov toj ntxas uas qub qub puag thaum ub. Kuv xav txog lub suab uas hu kuv kom kuv tsis txhob mus. Lub suab ntawm no nws cawm kuv txoj sia txog niaj hnub niam no. Muaj ib hmo los los snow, kuv mus koom kuv tus phooj ywg lub birthday. Kuv tus phooj ywg ntawm no nws nyob tom ntug zos. Nws lub tsev nyob xyaw hav zoov. Kuv koom nws tag xwb kuv rov los tsev. Kuv tsav kuv lub tsheb los rau ib qhov chaw nce toj uas yuav mus rau saum tus choj. Kuv tsav tsheb txog saum tus choj, ces kuv lub tsheb npluas. Kuv lub tsheb kiv ces twb yuav ya rau qab ke. Hmo ntawd muab ntsis los snow, ces twb tsis tshua muaj teeb lawm, teeb taws sib sib lawm xwb. Ua cas kuv pom ib tug duab dub nciab los thaiv kiag kuv lub tsheb kom tsis txhob kiv lawm. Ces kuv ntsia ua cas los los snow thiab tsaus tsaus ntuj thiab. Ces no thaum los los snow li no tsaus tsaus ntuj ces koj yeej pom kev dawb vem vog. Kuv ntsia zoo li ib tug duab neeg. Xyov nws yog nws leej twg kuv twb pom tsis tseeb, tab sis ntsia tus shadow xwb ces zoo nkaus li ib tug txiv neej. Kuv muab coj los xav hais tias yog kuv tus guardian angel. Muaj ib tug niam tsev, nws thiab nws tus viv ncaus kwv tij nkawd ob leeg los yuav tau ib tsev Hmoob, ces nkawd ua phooj ywg zoo zoo kawg nkaus, noj sib hlub haus sib ce. Ua cas txoj hmoo tsis muaj ib tug niam tsev, nws ua neej txog nrab xwb ces nws tau tag lub neej txoj sia. Tus niam tsev uas xiam ntawm no nws yog tus niam hluas. Ces no lawv muab nws coj mus zais tag xwb ob peb hlis tom qab, tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd hais lus tsis sib haum. Tus niam laus tu tu siab ces tus niam laus pheej hu rau tus niam hluas. Ob niam txiv hais lus tsis sib haum, ces no nws tu tu siab. Hmo ntawd nws mus pw, tua teeb tag nrho, ces no nws muab nws lub qhov rooj txaj qhib lug. Ua cas nws pw pw txog ib tag hmo, ces nws hnov nws tus niam hluas uas tag lub neej txoj sia hu nws. Nws ntsia ntsoov ntawm lub qhov rooj dub nciab, ua cas sawv ob tug ntseg ntsees. Ces no tus dub nciab ntawd hais li no: Maum niam, koj hais tias koj tu tu siab, koj pheej hu hu kuv, kuv los lawm lauj, sawv los peb mus. Tus niam tsev ntawm no, nws qhib nws lub qhov muag saib ntawm nws lub qhov rooj txaj. Nws lub qhov rooj txaj ces no nyob puag nram nws ko taw txaj, ces yeej ntsia ntsoov tuaj rau nws. Nws qhib qhov muag saib ua cas nws pom ib tug dub nciab nyob ntawm lub plawv qhov rooj. Ces nws xav lawm hais tias tus ntawd yog tus hu hu nws, ho ib tug nyob ntawm ib sab, thiab nws ho pom ib lub taub hau uas xauj xauj tuaj. Nws ntsia ua cas yog peb leeg diam. Chim rau tus txiv npaum twg los yuav tau tsa nyiag txiv kom tus txiv pab. Txij thaum ntawd los tus niam tsev ntawm no nws tseg kiag nws txoj kev uas nws hu hu nws tus viv ncaus. Zaj dab neeg tsis hais xaus txij li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.